Разу не было никаких требований денег и не будет. «Новая газетехь болх бина журналист Политковская Анна йийна 15 шо кхечи тахана гӀадужу-беттан 7-чохь. Тахана кхачало иза яйтинчарна дан тарло таӀзар. Стаг вийнарг бехктакхамах мукъа вуьсу, цо зулам дина 15 шо даьлча. Политковская Анна йийра Москвахь шен цӀийнан учахь нийсса 15 шо хьалха. «Новая газетан» журналист евзара дуьненна Нохчийчуьрчу тӀемаш ден зенаш довзийтарца а, цигарчу бахархойн бакъонашкахьа латтарца а. Бизнесхо Гайтукаев Лом-Ӏела, милицехь болх бина Хаджикурбанов Сергей бехкевира зуламна бух кечбарна, ткъа зуда ерна куьг бехке бу аьлла, цаьрца цхьаьна набахте хьовсийра милцо Ӏийна Павлюченков Дмитрий, вежарий МахмудовгӀар Рустам, ИбрахӀим, Жабраил. Набахтехь кхелхира Гайтукаев Лом-Ӏела. Тахана хууш дац, хьан арабаьхна хилла нах Политковская е. «Новая газетано» дӀахьедина, оцу гӀуллакхан таллам бар кхидӀа а карладаккхийта хьовсур ду шаьш аьлла. Иштта тахана шаьш шайгара бинчу талламан жамӀех дуьйцуш, фильм арахеца дагахь бу газетан белхахой. Масийттаза тӀемаш лаьттачу мехкашка яхара Политковская Анна. Хилира Нохчийчохь. Нохчийн къоман дуккха а орцах йийлира ша дийна йолуш. Делахь а Москвахь, Оьрсийчоьнан кхечу цхьацца меттигашкахь, дуьненан дуккха а шахьаршкахь наха барамаш дӀахьочу юкъанна Нохчийчохь хьахош яц Политковская Анна.